Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum alla na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu syahadu bi anna muslimun. Para santri dan santriwati Rumah Tahfiz Daulah Ummah Waringin yang saya cintai dan saya muliakan, seperti biasa pada siang hari ini kita akan melanjutkan kajian kitab Al-Akhlaq lil Banat karangan Ustaz Umar bin Ahmad Baraja. Mudah-mudahan beliau ditempatkan di tempat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan kita yang sedang mempelajarinya, sedang membacanya, sedang mengkajinya, mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dari kitab ini. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Qala al-musannif rahimahullah tabaraka wa ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain. Amin. Qala wa inna min akhlaqihi al-iffata wal qana'ah. Dan di antara akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu al-iffah. Iffah artinya iffah itu tindih. Wal qanaah. Qanaah itu merasa cukup. Nah, ini di antara sifatnya atau akhlaknya Rasulullah SAW. Yang pertama yaitu iffah, kemudian yang kedua al qanaah. Merasa sudah cukup, itu namanya qanaah. Merasa sudah cukup, itu namanya qanaah. Merasa cukup, itu namanya qanaah. Kemudian iffah, tindih. Yarda minal libasi wat ta'am bil mawjud. Beliau sudah puas, beliau cukup dengan pakaian dan makanan yang ada. Jadi ada naluik kemelik dah Rasulullah SAW. Itu namanya tindih, iffah. Dia tindih atau qanaah, merasa cukup. Makanan apa aja arakna, pakaian apa aja arakna, ya ada ulah milin mara ita. Menurut Rasulullah SAW. Ya ada ulah milin pakaian nenek, ada ulah milin pakaian nono, apa aja arak pakaian dano yang kadunda. Begitu juga makanan. Beliau tidak memilih-milih makanan. Apa aja piang nai dari awanda, kakan. Beliau tidak beliau tidak marah, beliau tidak mau yang ini, mau yang itu, hendak. Apa aja arak kakan nano, ya orang kakan dah. Ya ada ulam milih soto, bakso, mara ita, es, macam. Tidak begitu Rasulullah SAW. Beliau qanaah, merasa cukup. Korma arak, korma kakan. Nasi arak, nasi kakan. Bahkan cuma air putih pun ada air putih, cuma itu diminum. Makanya suatu ketika Rasulullah SAW lemak, nyakan waktu dengan nyampah. Lalu timpa dapur ngetoan awanda Siti Aisyah. Ya Aisyah, harap penyampah tajul nenek. Dukan kita awanda Siti Aisyah gen dapur. Harap penyampah taki Aisyah. Apa nunggu Siti Aisyah? Darah Rasulullah. Kosong penyampah tajul nenek. Darah penyampah tajul nenek Rasulullah. Apa dok jawab Rasulullah? Oh, lamun ngatu aja Siti Aisyah. Ku puasa jelo nenek. Mendara penyampah aja ku puasa tekan jelo nenek. Begitu akhlaknya Rasulullah SAW. Coba lamun amanah bapakna langsung ngomeang inana. Coba bapakna langsung sumpah sanakna awana inana.
Coba kita, langsung kita marahin istri kita. Seperti Rasulullah SAW, ku puasa jelo nenek juga. Ya dulak sili. Muna ngetojak Siti Aisyah, mendarat penyampah dajak embaku puasa ke jelo nenek. Nah, itu akhlaknya Rasulullah SAW. Jadi beliau makan seadanya. Apa aja arak yang kakenda. Pakaiannya seadanya. Mbejak pakaian dano yang kadunda. Ya ada ulak mele nono pakaian nenek. Ya ada ulak mele pakaian nono. Ya ada ulak bermagah-magahan. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala yas'alu anil mafqud, dan dia tidak menanyakan yang tidak ada. Yo tempe doang kejangan dano mbeke seburna. Ya ada ulak ngetu. Yo sambal doang kene ndra seburna. Ya ada ulak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa aja arakno yang kakanda? No Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ada ulak beketuan indara. Mbeja arakno yang kakanda. Mbeja arak yang kadunda. Itu akhlaknya. Wa ma zamma tu'aman qat. Ya dawah yaran nyela ngolok yaran kakanan. Sallallahu alaihi wasallam. Qat, kalau ada kata qat di dalam kitab itu ya dawah sama sekali artinya. Ya dawah sama sekali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyela. Apa bahasa nyela? Remehang makanan. Ya dawah remehang makanan apapun. Nah, lamun jangan ya namai ya dulaknya lah ya. Apalagi jangan mai. Ya daula aparna do ya namai jangan nene. Ya ulang ado. Aduh, jangan ngeti-ngeti doang. Ya ada ulang ado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun dagang goang ya kakanda. Lamun ya dagang goang wah ngenang. Ya daula nyala ya. Itu akhlak kita terhadap makanan, makanya akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, iya, mentang-mentang ya namai kakenanna atau janganna encelakna. Jangan apa kene ni. Ngerti lalu rasana. Ya nak kanggo dah godok makanan. Bukan itu akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan neoletan juga misalnya. Tidak boleh. Kalau kamu tidak suka, jangan makan. Kalau kamu suka, makan. Tapi kalau kamu tidak suka, jangan dicela. Jangan dimakan. Boleh kalian tidak makan, tapi jangan dicela. Boleh kita tidak makan makanan yang kita tidak sukai, tapi jangan dicela, jangan dihina makanan tersebut. Karena dia juga ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya tahulah ngerawas kang atuh. Misalnya namai jangan ta. Mandi ang taliinan ta. Ya tahulah ngana. Ya namai jangan noina. Ya nakanggo dengan atuh. Itu namanya mencela makanan, mencela ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Bukan itu akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, namun akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mundadait kakenan ya namai ya daula ngena ya namai jangan nena ya dulang atuh. Ngenang dah wah dulang akannya. Nah, begitu akhlak kita terhadap makanan. Ya anak kanggo tanya makanan walaupun makanan itu tidak enak. Lakin in a'jabahu akalahu. Tapi kalau dia suka, beliau makan. Wa in karyahu tarakahu. Dan beliau kalau tidak suka, beliau tinggalkan makanan tersebut. Wa ma baghadahu ila ghairihi. Dan dia tidak dia tidak menyuruh orang mencela makanan tersebut. Ya kakan ini aja namai jayan ini. Ya pada kakanan ini aja namai. Nesean langan tambeli mai ino, ina kanggo tang kado. Ya namai jangan dan ya namai kakanan ini ya namai jajan jual dan ini ya pada kakan tinino, ya pada belanja tinino, ya nak kanggo. Tidak boleh kita seperti itu. Itu bukan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yatlubu min ahadin syai'an. Beliau tidak pernah meminta kepada siapapun. Beliau tidak pernah meminta kepada siapapun. Ya ada wah ngeti Rasulullah. Mara ita kan girang ngeti. Laku kah? Si kah? Lamun ita aja. Lamun Rasulullah SAW ya ada wah. Kumbe jak lapar dah. Kumbe jak butuh dah ya ada wah ngeti. Ita si kah? Talaku kah? Ya ada wah ngeti Rasulullah SAW.
kumbe jak lapar dah, kumbe jak miskin dah, kumbe jak ndara dah ya dewah ngeti tangan di bawah. Makanya kata pepatah tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Artinya apa? Memberi lebih baik daripada meminta. Pokoknya pegawai meminta nolongnya no. Jangan kalian bercita-cita jadi pengemis nanti. Ai jadi bercita-cita jadi pengemis dan ya. Pegawai muda memang jadi pengemis lagu hina. Nih tangan punya, mata sehat, kaki punya, pegawaian ngemis. Hina pegawaian ini no. Dengan yang nak berdua mata misalnya, dengan yang nak berdua imai, nak berdua naik, baru nak cocok ngemis. Aku muntah masih sehat, mata masih seger penggita na, ima masih kuat pegawaian, naik masih kuat leka, ya nak kanggo tak ngemis. Itu pegawaian hina. Jadi tangan di atas itu lebih baik daripada tangan di bawah. Artinya kita memberi itu lebih baik daripada kita meminta-minta. Arean tak lapar wah kah daripada tak laku aja. Nah, itu bukan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah yang namanya meminta-minta kepada orang. Ya dawah ngana isi ka, aku kasih ka, nang ketika kulaku ya dawah ngana ngado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wala yamuddu ainaihi ila ma inda ghairihi. Beliau tidak pernah memanjangkan matanya terhadap sesuatu yang dia tidak punya. Tuh anak kena memanjangkan mata nano sampai tono tinggi na. Waduh. Misalnya mata na nok langan nagin lawang no mata na itu. Apa maksudnya? Misalnya mata na lagu nok mata nagin lemari baturna. Beliau tidak pernah seperti itu. Apa maksudnya? Beliau tidak pernah melihat, tidak pernah mengharapkan apa yang dipunya oleh orang. Itu maksudnya panjang mata. Ya dawah melihat kita apa duwe dengan. Nenek iya, kita na baturna berdua kelambi bagus, telepon. Nah wahinanam beli kelambi marak nono. Itu namanya panjang mata itu. Bukan begitu akhlaknya Rasulullah SAW. Kita anak baturna berdua buku bagus, buku pinter bagus. Telepon wahina, beli yang buku pinter ngerti no, nukawa. Itu namanya panjang mata itu. Bukan itu akhlaknya Rasulullah SAW. Bukan itu akhlaknya Rasulullah SAW. Jadi tahulah melihat kita berdua batur ta. Langan ta melihat no mun batur ta pinter. Nono temelet. Lamun batur ta ngadu pakaian bagus, celana bagus, jilbab bagus saja tahulah melihat ngadu-ngadu. Bukan itu akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau tidak pernah panjang matanya. Tetangganda berdua ngerti ada wah mele milu marak tetangganda. Tetanggang kujak berdua mobil. Melihat kita berdua mobil dan beli ke jemaah. Beliau tidak pernah seperti itu. Itu salah satu akhlaknya Rasulullah. Wa kana haliman la yaghdabu, dan beliau sangat lembut. Tidak pernah yang namanya marah. Beliau pernah marah, tapi tidak pernah jarang-jarang beliau marah. Tapi kalau ada orang yang melecehkan agama Islam, dia perangi. Keras beliau, diperangi mereka. Tapi beliau lembut terhadap sahabat-sahabatnya yang lain. Lembut terhadap teman-temannya, saudara-saudaranya. Bahkan ke orang kafir pun lembut. Ada sebuah cerita makanya kan dikisahkan ada seorang kafir Yahudi. Dengan Yahudi nenek bilang dari liwat Nabi wajib dan tujin Nabi dengan Yahudi nenek. Bilang dari liwat julu balena. Liwat Nabi jero nenen tujin. Kan le atas balena dengan Yahudi ne kan. Mungkin tingkat 2 atau tingkat 3 tidak tahu kita zaman dahulu bagaimana modal tingkatannya. Le atas balena bilang dah liwat Nabi bawa balena tujin dah Nabi dengan Yahudi nene. Pokok bilang dah liwat. Bilang jelo. Misal dah liwat Nabi tu no, pasti dan tujin Nabi. Lagu Nabi teduk doang. Ya wasili.
Itu ahlaknya Rasulullah SAW. Tujen ne, coba. Lamun hitan, tujen lek badur. Ku bega kena. Hah? Meli nang jogor badur terus. Tujen ne, bukan diolok, bukan dicaci maki, ditujen kena hulunda Nabi. Bilang jelo, bilang dah liwat. Ayya gedak. Muni tajak wah. Hah? Baitang teh batik. Melintar rampas ya. Tapi kalau Rasulullah SAW, beliau tidak marah. Nah, suatu ketika, liwat malik kita tempat balin dengan nenek Yahudi ini. Ndarak tuji turun. Yuh, tumben ndarak dengan ujin aku keno do kan Nabi. Imbe ke tujin no, biasa ndait ko no. Yuh, tumben aja lo nenek ndarak ujin aku dengan nenek duka. Apa ahlaknya Rasulullah SAW? Bekatuan lah tempat tetangga na igirang ujin ida. Imbe ke dengan nepe balin nenek. Oh Rasulullah SAW dengan nepe balin nenek, wah ngonek na sakit wah, sakit parah ya. Itu kali atas ya, tinduk balena. Sakit parah Rasulullah SAW. Coba apa ahlaknya Rasulullah? Beliau pergi menjenguk orang tersebut. Beliau pergi ke rumah orang tersebut menjenguknya. Dengan inujin ida bilang jelo. Dengan ihina ida bilang jelo. Inujin ida bilang jelo. Lalu ida jenguk ia. Hah? Akhirnya apa? Luluhlah hati orang tersebut. Minta maaf pada Rasulullah SAW dan dia masuk Islam. Luar biasanya ahlaknya Rasulullah SAW. Itulah sifat lembutnya, ahlak lembutnya Rasulullah SAW. Sabirun alal bala wal azab. Beliau sangat sabar terhadap bala dan orang-orang yang menyakitinya. Makanya suatu ketika juga pernah dulu ketika beliau dakwah itu dilempari pakai batu. Dilempari beliau ketika beliau awal-awal diangkat menjadi nabi itu ketika berdakwah dilempari batu sama kafir Quraisy. Ini aja santai. Nggak ada sekarang orang ceramah dilempari sama batu. Tenang aja ceramah aja. Tuan guru, ustaz tenang ceramah. Berkat siapa mereka tenang ceramah? Berkat Rasulullah dulu ketika beliau berdakwah menceramahin dengan dilempar pakai batu. Lamun nengkaja apa? Kita dilempar sama senek, dilempar sama kakenan, dilempar sama gelas. La ilah seneng dengan dakwah nengkaja. Dilempar sama gerupuk. Bahkan bukan yang berdakwah saja, ngaji pun dilempar sama gerupuk. No, senang dengan nengkaja. Berkat siapa? Berkat Rasulullah SAW. Karena beliau dulu yang sakit-sakitan membela agama ini sehingga sampai sekarang. Ya'fu anil ladzi yusi'u ilaihi. Beliau memaafkan orang yang menyakitinya. Mutawadi'an lis-shaghir wal kabir. Beliau sangat rendah, sangat tawadu terhadap orang tua, bahkan anak-anak. Gin dengan tua ada tawadu, gin anak-anak pun ada tawadu. Apa itu tawadu? Tawadu itu rendah hati, merendah, ya ada sombong. Itu namanya rendah hati. Baik terhadap orang tua, bahkan anak-anak rendah hati beliau. Ya ada sombong, aduh kayak becime, noak-noak kita gidang itu. Aduh terbin, noak-noak lawan aku. Ya ada gitu Rasulullah SAW. Sangat tawadu, rendah hati, baik terhadap orang tua maupun anak kecil yang di bawah umurnya. Itu Rasulullah SAW. Sangat tawadu, rendah hati. Ya ada sombong kang itu. Namun itu aja iya munara becian lele ita, parantai lele ita hebat doang. Narak bodohan lele ita, parantai ita lebih pintar dari dia. Narak lengian le ita, parantai ita lebih ganteng dari ia. Nah itu sombong namanya. Lawanannya tawadu. Itu yang harus kita ikuti. Sifatnya Rasulullah SAW yang tawadu atau rendah hati.
Wa min tawadu'ihi annahu iza marra bisibyan yusallimu alaihim. Dan di antara sifat tawadu'nya adalah ketika dia lewat di depan anak-anak, beliau menyampaikan salam kepada mereka. Nah, salam. Gini anak-anak nih, bukan orang tua. Jadi liwat dah Rasulullah SAW. Ndak ada babea, apa doa Rasulullah? Assalamualaikum. Babea nih, babea beci. Hah? Lamun itaja apa? Dengan doa babea ta salam. Apalagi babea. Ini yang harus kita jaga. Kalau kalian pulang itu jangan cuek sama orang. Apalagi sama keluarga, orang tua, papu, baluk, paman, bibi. Salami mereka. Cium gimana na bagus. Itu akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun Rasulullah aja dari dengan tawa doang kata udah. Bahkan anak-anak disalami mereka. Assalamualaikum warahmatullahi. Makanya kalau orang ulama Timur Tengah itu, kalau mereka salam sama anak-anak itu, dicium tangannya. Mereka yang cium tangan anak itu. Ulama-ulama Yaman misalnya, Mesir. Itu kalau mereka salaman sama anak kecil, mereka yang cium tangan anak itu. Bukan anak itu yang cium tangan syekh itu. Syekh itu yang cium tangan mereka, anak kecil itu. Nah itu akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah nanti kalian perhatikan, kalau kalian bernasib ke sana, ke negeri Yaman, kalian akan perhatikan akhlaknya para ulama. Munara biak beci, ida nyium mana. Bahkan kita sebagai muridnya, kadang-kadang di atas semal salaman timpa gurunda. Kumbena, melena nyiduk gimana dah gurunda. Nah, saking tawaduknya mereka. Melena nyiduk gimana coba, kumbe perasaan dah. Sama kalau kalian kalau kita salam sama Habib misalnya. Habib Fairuz. Mau dicium tangan kita juga. Nah itu akhlaknya Rasulullah SAW. Terhadap anak-anak pun mereka salam. Hah? Makanya ketika kalian pulang jangan cuek. Salami dengan doana, salami papuna, salami pamanna, cium tangannya. Begitu akhlaknya Rasulullah SAW. Dan di masjid juga begitu, ketika kita berjamaah, sawe salam, ketika salam cium tangan orang tua di dekat kita. Jangan cuek. Itu akhlaknya Rasulullah SAW. Ya salam ngerti doang, salam ngerti doang. Cium tangannya semuanya. Muna tawa lele ita. Pokoknya lamun lebih tua lele ita, cium tangannya ngetu. Ya cuek ngerti-ngerti mentang-mentang. Wih, aku santri aku lebih hebat aku dari dengan ini lapu anna. Ngerti-ngerti salam. Ini ulah nyium dengan cium, salam, cium tangan mereka. Begitu akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insyaallah besok kita lanjutkan lagi. Sampai di sini dulu kajian kitab kita pada siang hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat dan mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan dari kitab ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.